balik lagi di Tiara Sultan Racing YouTube channel. Kali ini aku, Nobi, lagi bakal bahas salah satu motor lagi nih. Tapi kali ini aku bakal bahas motor Matic. Karena motor-motor Matic ini kayaknya lagi hits banget belakangan ini di kalangan anak-anak motor gitu. Nah, apalagi sih kalau bukan motor dari Europe ini. Motor apa? Motor Vespa. Tapi Vespa ini masih standar semuanya aksesorisnya. Tapi ada satu yang baru aja diganti nih dari sini motor Vespa ini. Apalagi kalau bukan knalpotnya. Nah, yuk kita lihat si knalpot looknya. Ini dia knalpot looknya. Nih. Jadi ini looknya dari knalpot, namanya ini brandnya itu Nuke gitu, namanya Nuke gitu kan. Ini looknya kayak gini, ini full system. Nah terus si knalpot look ini itu didesain tuh ada logonya di sininya. Terus juga kayak logonya ini itu berembos dibuat langsung dari pabriknya gitu. Jadi kayak kalau dipegang itu tuh dia kayak ada yang timbul gitu. Nah embosnya juga warnanya putih, knalpotnya warnanya hitam, jadi kan nyambung gitu kan. Nah terus si knalpot untuk ini juga ada bracketnya loh, bentuknya kayak gini, warnanya juga bagus banget. Juga di sini ada emboss nooknya juga warna putih kayak gitu. Terus ke bagian depan sininya nih, yang di bagian bulat-bulat depannya ini, dia itu bulat, bentuknya bulat. Terus kayak ada teralis-teralis jaring-jaring. Ini tuh sambungan-sambungan yang ada di knalpot nook ini tuh super smooth, bener-bener emang rapi, smooth. Untuk bahan si knalpot look ini, itu bahannya itu stainless steel, tapi dia itu di coating full black semuanya full black, dari header sampai silencernya pun ini full black gitu kan. Nah, knalpot si Nook ini itu dibuat itu untuk Vespa Sprint sama Primavera untuk saat ini. Cuma mungkin next bakal ada untuk Vespa lainnya juga kayak gitu. Nah, tadi kan udah ngebahas dari segi looks-nya, terus tampilannya, bahannya, semuanya ya kan. BTW juga nih, untuk si Nook yang full system, coating full black ini tuh cuma ada di Tiara Sultan Racing guys. Kenapa? Karena Tiara Sultan itu langsung banget request knalpot Nuke Vespa Sprint atau Primavera itu dengan warna coating full black. Nah, kalau misalnya kalian mau order knalpot ini, langsung aja kunjungi sosial media kita, ada di Instagram. Instagramnya itu Tiara Sultan Racing _official. Di situ ada kontak person yang bisa kalian hubungi untuk pesen ini dan aksesoris lainnya juga. Terus juga jangan lupa juga kunjungi sosial media kita yang lain kayak YouTube kita Tiara Sultan Racing Official, TikTok juga Tiara Sultan Racing. Nah, kan tadi kan kita belum dengar suaranya nih. Yuk kita dengerin suaranya. Yuk. Sekian dulu review dari knalpot Nooknya. Ini tuh knalpot untuk Vespa, khusus untuk Vespa Sprint dan Primaveranya. Untuk review-review berikutnya kalian bisa komen atau request juga mau di-reviewin brand apa atau produk apa, nanti dibikinin sama kita. Sekian dulu video kali ini, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Dah.